When this thing finish start, my people, una no believe wetin Ekobayo look me, look me, send me message today. I just dey on my own jeje, dem dey tell me say pay your children school fees conveniently with Ecobank. Wait o, me I don call una back, come update am say I don marry o. So una look my age, una go check my age, say by now I suppose don born. Ah, even Ecobank dey remind me say I don reach to marry. This pressure no be for only family o. I don suffer. I don make you, I suffered a lot. I'm just going through a lot right now. I beg, I beg, una just dey pray for me. I'm going through a lot. Ah,